Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Kali ini Abdal TV akan menyajikan tentang bagaimana ramuan obat batuk. Batuk merupakan sebuah penyakit yang dikira kadang-kadang disepelekan, namun kadang-kadang mengganggu aktivitas kita sehari-hari, apalagi yang menyerang kepada anak-anak tercinta kita. Bagaimana meramunya, sobat? Gampang dan simpel, apalagi kalau bahan-bahannya memang di sekitar kita tersedia. Oke guys, mari kita persiapkan ramuan obat batuk untuk anak-anak. Yang pertama kita siapkan adalah bawang merah 1 buah untuk 1 kali penyajian. Ingat, ini untuk 1 kali penyajian, rutin diberikan kepada anak kita yang sedang mengalami batuk. Yang kedua, kulit batang pulau sari. Yang ketiga, daun saga segar, banyak tersedia di tetangga-tetangga yang ada di sekitaran perkampungan. Yang keempat adalah adas secukupnya. Yang kelima, daun gula batu secukupnya. Dan yang terakhir adalah air, tentunya untuk menyempurnakan ramuan obat batuk tersebut. Oke guys, cara meramunya diantaranya tumbuk hingga seperti bubur. Bahan-bahan tadi ditumbuk oleh kita semua, lalu dibungkus pakai daun pisang seperti mau bikin pepes ayam atau pepes ikan. Lalu dikukus guys, teman semuanya dikukus selama 1/4 jam atau dikukus 1/4 jam. Lalu perasan tersebut disaring dengan air bersih, dengan kain bersih ke dalam gelas. Nah, setelah itu cara pemakaiannya diminum sekaligus sebelum tidur malam. Itulah cara ramuan obat batuk yang manjur untuk anak-anak. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.